ديال la presse. Tagi c'est une pompe, akked la presse, dagi i iɣezzel. Une fois yeɣzel, ad nawi le chariot-nni iɣezlen akken ar dagi. Ad nawi ar dagi, nessenɣel iɣes-agi. Une fois yenɣel, dayen, ad t-id-nerr ar dagi ad yirid. Le chariot ilaq ad yirid. Chaque rremya, i s-neqqar, chaque tournée-nni, chariot ifakken ilaq ad yirid. Normal. Dihin, une fois yeɣzel, dayen uzemmur yeɣzel, yettɛedday-d ar dagi d abasal n zzit. Akka. Après ad nekkes zzit-nni, lakked ciṭuḥ n waman-nni yesɛa kan ar dagi, ad iɛeddi ɣer le séparateur. Tamam. Tagi i yesseppun, le séparateur i yesseppun zzit, ittekkes-as aman, ittekkes-as amureǧ, i zzit yetteffeɣ-d iṣfa. Wagi d zzit, tura i d-iɣzel, mazal ur iṣfi wara. Imi ara d-iɣzel ar dagi, ad t-id-nesɛeddi ɣer la pompe-agi. Ad tessali la pompe-agi ɣer lbak-agi usawen, ad d-iɛeddi ɣer le séparateur. Ad yas xemsa n waman yeḥman, ad d-yuɣal d zzit iṣfa. Ata dagi. Azemmur aseggas-agi iffeɣ gar 15 litrat arma d 25 litrat i uqenṭar. Par rapport ar yilindi, ittusemma, ma bɣiḍ ad k-d-iniɣ, aseggas-agi illa uzegzaw deg-s, illa uquran, ur iɛdil ara, tfehmeḍ? Azegzaw illa, ittarra bien, illa uquran akk. Voilà, dagi d lmizan, ad t-newzen i ukelyan. Ad t-newzen dagi, ad t-nesmir ar dihinna, lave-vaisselle, lave-vaisselle ad tawi ar lḥuḍ. Voilà, tura ad iruḥ deg lave-vaisselle-agi, ad d-ikcem ar lḥuḍ-agi, ad idewwer dagi, ad inɣel. Ad t-nesmir. Voilà, ad inɣel dagi, ad s-nekkes tadimt-agi. Ad t-id-nesmir ar dagi. Après, ad t-nebnu ar la presse, ad t-npressi. Ad iruḥ ar uxxam n zzit. Voilà, bismillah. Ad d-ipressi dihinna, ad d-iruḥ ar dagi. Zzit ad d-yali d asawen, ad t-id-nɛemmer. Amurǧ-nni ar lqaɛ, aman-nni akk ad ttruḥun. Illa yeffeɣ 14 alma d 26 i uqenṭar. Ça dépend des régions. Zik qqaren-aɣ-d, ttasen-d lejnun ad ddmen zzit ma yella yeṭṭal urgaz ar leqṣer. Neɣ acbayli, llan wid i s-iqqaren akufi n zzit. Netta daɣen dinna, ilaq ad nefhem kan belli zzit yessutur-d bac akken ad iqqim s lǧehd-is, akken ur t-ikeččem ara ubeḥri, akken ur t-tkeččem ara tafat. Ad neɛlem belli tiqraɛatin n ddjaj i deg tkeččem tiṭ, le verre transparent, mi ara d-yili deg-s zzit yettwaɣay. Imenza-nneɣ i yeskarayen zzit-nsen zdaxel n lqellat n wakal, yal mi ɛelmen d acu i xeddmen, d ayen i t-ittaǧǧan yal ami yettɣamay d iseggasen akkenni ur yettwaɣay ara. Azemmur-nneɣ ẓran-t akk yeɛya, d aqdim, nekkni nettleqqim, ad t-id-nerr d ajdid, d amecṭuḥ. Azemmur n Leqbayel meqqer akkit. Nekkni nxeddem akka bac ad d-nesker la génération tamecṭuḥt uzemmur iǧehden. Nettawi-tt-id d aẓebbuj, deg lexla, deg lɣaba, ad tt-id-nawi ar dagi, ad tt-nger deg tcekkart, ad teqqim pendant presque une année, ad tt-nleqqem.